Manera ku nos a deklará siman pasá, ami ku mi kolega Hendrik Tevreden, unda ku nos a kompartí ku pueblo, unda ku nos a wòrdu menasá pa via di nos ekspreshonnan, nos opinion tokante di lokual ta e lei homoseksual i tambe nos preokupashon tokante di kon nos por protegé nos muchanan mas mihó na nos skola. Nos a duna un amplio deskripshon di kiko tur a sosodé na e skolnan aki, pero mi no ta pará pa esei awe, mi ta pará pa lokual ta ku un follow up, pasobra nos a bai entregá e keho aki ofisialmente i asina ei tambe mi ke presentá na pueblo e e keho ofisial ku nos a entregá i asina pueblo por wak ku nos no ta hasi nos no ta hasi wega ku esaki, nos ta kla ku raspá, nos ta para manda un mensahe pa tur esnan ku ta kere ku por intimidá e vos di pueblo, pasobra kòrda bon, nos ta representá e mayornan i tur esnan ku a vosiferá nan opinion tokante di esaki, i e ta hopi importante pa nos para firme pa lokual ta pueblo. Pasobra mayornan ku ta preokupá pa nan muchanan, nos kier pa nan sa ku nos no ta hala ni un milimeter atras, nos ta bai den full extent, nos a bai na lei, pa asina ei tambe no solamente presentá e keho aki, Pero awor aki e ta den progreso y nos ta spera tambe for di kinan cu pronto lo haya e persona of personanan cu ta cu a involucra nan mes den un acto asina baho. Y sigur for di kinan pueblo por sigui conta cu nos sosten tocante di e problematica aki y cu nos lo sigui para pa protege nos muchanan pa para cualkier cos cu nos ta wak cu por afecta e seguridad di nos muchanan y tambe e mayornan cu expresa cu nan ta bisa si tin tipo di educacionnan cu tin cu bin tocante di e tema aki di e idealismo y ideologia di genero cu nan mes kier informa nan yunan, nan mes ta para pa esey y cu scol no ta para pa e tipo di cosnan ey pero cu nan por informa, nan tin cu duna les e muchanan riba otro tipo di temanan.